kita, ya, pawai Hari Jadi Kabupaten Solok 113 tahun 2006 dari Nagari Ampang, Kecamatan Solok Serdang. Semangat! Etek marapulai. Etek-etek. Etek kadai. Etek ako? Kakak angkat, kakak angkat marapulai. Ah, ini siapa marapulai? Amak marapulai. Amak marapulai, ya. Bako marapulai. Ya, bako. Oh, antenyo, Masya Allah. Iko? Siap, siap. Angahnyo? Ande tuo, ya. Ande tuo. Palo arak ko? Iyo. Marapulai, marapulai. Alah sabuah anak daro marapulai. Banyak anak daro, alah dapek dek marapulai.